De Jhemp Hoscheit ass bei eis am Lycée net nëmmen als Franséischproff bekannt, mee vill Leit kennen heen och als Schrëftsteller. Vu Romaner iwwer Kannerbicher, satiresch Texter a Sketcher huet hie villfälteg Sujeten a senge Wierker verschafft. Fir seng Aarbecht ass hie mam Mérite culturel vun der Escher Gemeng ausgezeechnet ginn. Mir waren och am Escher Theater dobäi an hunn eis mam Kënschtler ënnerhalen. De Jules Arpetti an de Paulo Simoes hunn zesumme fir déi musikalesch Begleedung fir den Owend am Escher Theater gesuergt. No de Rieden vum Daliah Scholl, Presidentin vun der Kulturkommissioun, de Pim Knaff, Kulturschäffen, an de Buergermeeschter Georges Mischo, krut de Jhemp Hoscheit dann och säi wuelverdingten Mérite culturel vun der Escher Gemeng iwwerreecht. Wéi ass et dann als gebiertegen Escher en Escher Präis an den Hand an der Hand ze halen? Dat ass esou eng gewëssen eng gewëssen Dynamik, eng gewësse Spannung. Et passt e bëssi beieneen, well och an de Rieden ass dat jo och gesot ginn, de Schrëftsteller oder d'Literatur ass jo en en Dokument och. Ech hunn 3 vu menge 6 Romaner, déi spillen zu Esch an dann ass dat eben och eng Chronik an d'Literatur ass esou wichteg och fir eng Erënnerung oder eng un eng Stad ze sinn. Auswahl u Wierker ass jo zimlech breet gefächert, dat heescht vu Literatur bis Romaner, Kannerbicher. Firwat kënnt Dir Iech do net festleeën op nëmmen ee Stil? Dat ass eng flott Fro. Ech kann dat net, well ech Ech wëll mech net anengen an eng, an ee Genre, datt ech elo soen, elo sinn ech e Satiriker oder ech si elo Kannerbuchauteur, elo sinn ech e Romanauteur. Ech kann dat net. Ech muss hin an hier, hin an hier wanderen. Dat ass eng Rees. An op eemol, da landen ech an enger Kannergeschicht an da kléngen op eemol dann, dann, da funktionéiert och meng Fantasie aneschters, well dann de Geescht schalt Dann an deem Modus Kand erëm. A wann ech erwuesse ginn, dann da muss ech erëm eescht bleiwen an engem Roman, da muss ech eescht bleiwen. A wann ech Satire schreiwen, da muss ech witzeg sinn, dann dann wiesselen ech an dee Modus vum Witz. Dat ass e Spill an ech ka mech net op eppes festleeën. Dofir hunn ech dat och a menger Ried gesot, esou deen éischte Saz, deen taucht op eemol esou op, ech weess net wisou, deen éischte Saz, deen, Katapultéiert mech an eng Geschicht. Dat hänkt awer wahrscheinlech vu mengem Gemittszoustand of, vu menger Laun am Dag. A wat sinn Är schéinsten Erënnerungen un Är Carrière? Am Fong dat Flottst, dat ass wann ech zu Walfer. Wann d'Bicherdeeg sinn, wann d'Lieser oder d'Lieserinne bei mech kommen, entweder och déi Kleng oder se si scho méi grouss ginn, well ech hunn zënter 25 Joer sinn ech zu Walfer, dat heescht déi hu virun 25 Joer elo e Kannerbuch bei mir kaf an da komme se als Mamm oder als Papp an dann hu se hir Kanner dobäi an dann erzielen entweder d'Boma oder d'Mamm oder de Papp oder d'Kand erziele mer meng Geschichte, well do si verschidde Kanner, déi si grouss ginn mat deene, mat deene Geschichten. An da kréien ech esou ganz flott Episoden. Dat ass esou dee Feedback, deen een als Schrëftsteller nëmme kritt, wann een eben op esou Bicherdeeg ass. An dofir hunn ech och déi Owenter hei esou gär, wou een da profitéiere kann, wann een eng Ried kann halen. Well déi Chance kritt een net ëmmer, datt e Schrëftsteller d'Wuert ergräift. Well d'Schrëftsteller, déi mussen d'Wuert ergräifen. D'Schrëftsteller ginn zu, d'Schrëftstellerinne ginn zu Lëtzebuerg zimlech vergiess. Mir hätte jo vill ze soen, awer mir ginn net ëmmer heiansdo zur Wuert gelooss. Fir d'Literatur am Allgemengen, déi, wéi ech fannen, bei Esch 22 ze kuerz kënnt. Ech liesen dat Wuert an deem Kontext net dacks, egal. Ech ginn dofir nees op Liesrees 2022. Op mat Projet. Oder ouni, awer mam Mérite culturel am Gepäck. Ech hunn dat a menger Ried gesot, mir mussen do nei Weeër goe fir, och besonnesch fir d'Kanner, well d'Kanner sinn d'kulturell, et ass dat kulturell d'Zukunft fir d'Land. Wa mir d'Kanner, déi mat 15 Joer elo net kulturell begeeschteren, fir alles, Molen, Danz, Theater, alles, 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 Da hu mer déi net méi. Da da sinn déi um Schierm, déi pechen um Schierm herno. Déi gesi soss näischt méi am ganzen Dag, och mat iPad. Ab op Septième gëtt den iPad, d'Kanner ginn richteg, dass do keen Mënsch seet, déi iPad-Klassen oder wat och ëmmer, d'Kanner hänken vu 7 Auer un, kënne se scho, wa se roueg gestallt musse ginn um 7 Auer moies, kréie se schonn De Schierm, déi hänke vu 7 bis owes um Schierm. An och an der Schoul huet d'Schoul soss keng aner Missioun fir en haptescht Buch kënnen ze dréinen. Muss alles, bon, do sinn ech an der an der Satir. Nee, mir mussen eis Kanner, mir mussen se kulturell begeeschtere kënnen erëm. Dat ass ganz schwéier. Déi fänken un ze jäizen an hu vun Angscht an d'Box gemaach. A wéi huet alles bei Iech ugefaangen? Sidd Dir scho vum Jonken un aus um Schreiwen interesséiert gewiescht oder ass dat eréischt an méi spéidere Joer komm? Wann d'Kanner, wann ech op de Liesunge si, mech froen, Här Hoscheit, firwat schreift Der? Da soen ech ëmmer, ech schreiwen iergendwéi am Fong am Plaz vu menger Mamm. Meng Mamm war eng jonk Fra, déi huet verbuede kritt vun hirem Papp, mäi Grousspapp, si huet verbuede kritt ze schreiwen an den Drësseger, Véierzeger. Joren huet dat sech net gepasst fir eng Fra kreativ ze sinn, ze schreiwen. Do si mer jo elo grousse Kulturkampf gemat, ass nach net fäerdeg. An dat meng menger Mamm hir Kreativitéit ass also ënnerdréckt ginn. An iergendwéi man ech dat fir si, oder si huet mir dat ginn, mä du dat, datt ech scho mat, jo, datt ech scho ganz fréi ëmmer gären, jo, Geschichte geschriwwen hunn. Ëmmer säin Nueschnappech am a 4 Gaarde Mouken, Mouken, dat si Fräschen. Wann Dir den Owend heem kommt, wat froen Är Personnagen aus Äre Bicher a wat erzielt Der hinnen? Meng Personnagë soen esou, Jemp, lo looss eis elo mol a Rou eng Zäit. Du has elo flott Deeg, du hues un där Ried geschriwwen. Du has elo ganz vill Impressiounen den Owend, vill Leit sinn op mech duerkomm, ech hu vill Bicher signéiert. Lo, lo, looss, lo gi mer op de Bierg spadséiere, gi vläicht mar de Moie lafen. E Sonnde ginn ech mat menge Kanner mäi Gebuertsdag feieren, ginn ech iessen a meng, ech loossen déi elo mol wierklech am Eck trëllen. A wa se mech brauchen, da ruffen se mech.